Hi guys. Ndithanda ukunibalisela ngomtshana wam owayekwi-drugs, owayesebenzisa ii-drugs. I'm like a mother kuye because ndimkhulisile. Ndamthatha kumama wakhe ena-5 years because umama wakhe was dealing with i-stress sokuswelekelwa ngutata wakhe. Kufuneka ephangele and lo mntana uyintombazana and bahlala kwilokishi enkulu apho lo mntana mhlawumbi angafumana ingozi adlwengulwe, yonke loo nto leyo. So siyifemeli esapotanayo. Ndamthatha ke lo mntana sambiza ngathi uza eholideyini. Yaba yindlela esimbangayo kumama ke because umama wabo uyabathanda kakhulu abantwana bakhe, kakhulu. Ndide ndizidawuthe nam uba ndinolaa thando lukamama wabo. Ukhulile ke lo mntana futhi ekhula kakuhle nento yonke. Andithi ukhuliswa ndim plus nomama wakhe uyaphangela, uyamenzela zonke ii-needs zakhe. Qaphela ke uba usisi ebezithanda nezinto, kwazihlangu zesikolo benganxibi nje beye-afuna oo-grasshopper. Xa efikile ke umama wakhe ngee-holidays uza kumspoyila, alale naye, amhlambe, yonke loo nto leyo. Kwa besakhula ke abantwana bakhe ewinta abakhutshwa kwalapha ebhedini, bahlanjelwa phantsi kweengubo, mane bembathiswa. Elo xesha uzawuvuka aye esikolweni but uzawuvaselwa phantsi kweengubo mane esulwa abathiswe. So luthando lomzali ke emntaneni wakhe olo. Ukhulile ke, bendibakhupha ndibase kwii-restaurants, bakhuphe ndibase zihotele. Ndinazo ii-pictures yazi endinozipowusta zethu sisezihotele ema-Durban, ema-Cape Town. And bendiye ndibabalisele into yokuba andifuni ezi zinto bazifundiswe ngabantu abangamadoda. Makathi umntu oyindoda esiza nayo abe yena umntana esithi, well, I'm used to it. Ekhaya ndikhule ndisiwe ezihotele ndisithini. Little did I know uba